NK mokura chinsemo chiria se kenyoro kemanyikente buna nyamiyoboke kutoka se wodi ya Kyogoro imeye kaunti ya Kisii bagendrete kubano mochengo mone kubwatekana no muswati mu bwenkeyo asirita Beatrice Murao yibona oberega kubura seka kyumuchenyomo omwere yabereka gotoka nige nkeyo werwa kumurigia seke getambe muswati ni gato getinsemo chiri chia Nyamira osechinsemo chiri chia Miruka obono sebanya tokonyo roboti uruna kumujukurwa asensemiyo kolengana nke ni gegendrete kubano mokoko ekero kilibere ndimbye gocha somo samario muyo yibona nyarete konyoro muswati yo tinseme cyo chia Miruka na buchinga kechini gabanyarre kuboria serikali abego nabantu ogosemerio kuya konyara gweso konyara go konyenkeyo kubwatikana buna nigendere to gutwara gati yemechanda gati ari bagendere go iteranga muno kuboro kwendagera okuboro kwenyumba egento bagania basamaria bayabenta gwesokya ribanyare kubasira so kwagache nyumba nabo go gutwara endagera kubwatikana ni go botaka bagendere to gutarira enkeyo chinsemechyo chia Nyamyobo ase wodi yo ya Kyogoro mwana mtombi yamunaso gotoka akindi yamuna akitogogete konyore chinda chieringire tubugete ngembure ye yatwete nyinge omwana ominto osirire totamorochi nonya yani tubwete ngano mogoko akyaririri wakera Nyasaye mbiya mono sokorete nyaruke ni anti yanali bana baborete nabora ngomutinyo yo mone nusu kuri Nyasaye naye wetera saba somba baye Nyasaye ororekanire umuiri natoka akamanyora asamanyora Mexico ya tiete abumiruka akaenda umuntu narore ko ni emesi okugura emesi ira Nairobi akamusaba gakingo nkonyora umusindi umuntu uyu akamutebi karanso umusingo nabongo kuri agaikaransa akari umusi oyibona ogutaka kumumanya akamuburi ano yomuri ngakyokoro kwakamuteingo ku Beatrice Murao oyo busire seito notamba bono ngakyura nkango genda tima itinjere kwendanga bono umuntu uyu agaikaransa agachaka borie umuntu nara maite gochaga igo tamba kamuborie umuntu nara okuruku Beatrice busire no mumanya akamutebyo ine yaro tokoriyo mutinyi mugimo erire akito mutiga umubwate igo bono ngende nte yabanyene bache